هو يحس بالنفس والله لا. ليش يحس بالنفس؟ طبعا لما تقول لي أنا الإيراني. Dros y ddeng blynedd diwetha, mae yna nifer o blant tramor wedi bod yn Ysgol Plas Grug, ond ers y 2 flynedd diwetha, mae'r nifer wedi cynhyddu yn sylweddol. Yr rheswm yw fod yna gymaint o fyfyrwyr ymchwil yn dod i'r brifysgol, ac wrth gwrs mae'r brifysgol ar hyn o bryd yn denu lawer mwy o fyfyrwyr tramor i Aberystwyth oherwydd materion ariannol a sefyllfa ariannol y brifysgol. Thank you very much. طبعا. Mor bell y mae arian yn mynd, da ni ddim yn cael dim arian ychwanegol i gynnal y dosbarth arbennig. Mae'r plant yn dod fewn o bosib hanner ffordd trwyddo tymor y Nadolig, neu yn aml iawn ar ôl mis Ionawr. Felly mae'r cyfrif, mae'r sir yn neud, mor bell y mae arian pen yn mynd, wedi cael ei wneud cyn bod y plant yn cyrraedd. Mae hyn yn straen umbyd ar yr athrawon, enwedig mewn dosbarthiadau mawr. Mae yna rhan fwyaf o'r teuluoedd yn 2 neu 3 o blant. Sech bod nhw'n fyfyrwyr ifanc, mae'n amlwg bod nhw'n priodi tipyn yn iau yn eu gwledydd nhw na gyda ni fel Prydeinwyr. يلا حبيبي يلا. يلا حبيبي يلا.